Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха пайхамар, иза деккъа пайхамар я Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ца Ӏаш, иза паччахь хилар, иза тӀеман куьйгалхо хилар, иза къеда хилар, иза политикхо хилар, иза хӀусамда хилар, иза доьзалийн да хилар, иза цхьана ден-ненан ша доьзалхо хилар, иштта цу дерригенах дуьйцуш схьадохьуш дара вай. Ткъа цу тӀехь чекх ца далар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттиг мелхо а, ас дерригенца и дерриге дукъ шена тӀехь долуш, цуьнца цу дерригенца юха кхин тӀе Ӏабид вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вуьшта аьлча, Далла Ӏибадат деш чувоьлла, Далла Ӏибадат дар тӀехь, Далла Ӏибадат дарца, Далла тӀевирзина а вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа муха дара цу пайхамар Далла деш долу Ӏибадат аьлча, цуьнах дийца дех дуккха а ду пайхамар дахарехь, цуьнан сиратехь. Ас дерригенал хьалха цкъа вайна билгалдала дезарг, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилар пайхамаршлахь, элчаншлахь уггаре сийлахь верг, мелхо дерриге адаман АллахӀ эла винарг. Къематдийнахь: «Ана саййиду валади Адам ва ла фахр», пайхамар ша ма-дийццара. Дозаллица боху ша, и дерг билгалдоккхуш, бохург элчано, дозаллица боху ша, амма дерриге адаман эла верг ша ву цу къематдийнахь. Адам-пайхамар, цунна тӀехь кхидӀа мел хила долу къематде даллалц хила долу дерриге адам шена тӀехӀоьттина шен байракх бухахь хир ду цу къематдийнахь. Цу къематдийнахь хастаман байракх эцна ас дерриге адаман хьалхаваьлла воьдуш верг ша хир ву. Цу къематдийнахь иштта доккха долу шафаӀат аьлча девзаш долу шафаӀат ден дерг вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адам гаттоне хьевзинчу хенахь, халонехь долчу хенахь, и хьесап дина, и жоьжахати чу дахана, хӀокху метте шаьш дӀасадаккхахьара аьлла адам бӀарзделлачу хенахь, цхьа а пайхамар, Адам-пайхамар, цу тӀера кхин цхьа а беза пайхамаршлахь, сийлахь элчанаший ца хӀуттучу хенахь, Деле шафаӀат деха я и дан, Дела оьгӀаз вахана хиларна цу денахь цкъа а ца ваханчу кепара, я кхин цкъа а гӀур воцучу кепара чӀогӀа оьгӀаз АллахӀ вахана хиларна, цуьнга и шафаӀат деха ца хӀуттучу хенахь цхьа а пайхамар, цхьа а элча и дукъ шена тӀе а эцна, и АллахӀе шафаӀат денна верг вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта умматашлахь уггаре тӀаьххьаллера уммат вайниг доллушехь, дерриге умматашлахь, кху дуьне доладелчхьана, тӀаьххьаллера уммат вайниг доллушехь, къематдийнахь вай пайхамарца болчу лараман АллахӀ уггаре хьесап хьалха дина, хьесап хьалха доккхур долу уммат вайниг долуш. Цу ялсаман чу дахар доьлча, уггар юха а тӀаьххьара долу уммат вайниг доллушехь, уггар хьалха цу ялсаман чу гӀон дерг вай уммат долуш, мелхо а цу ялсаман неӀарш йоьллур йоцуш, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу неӀаре веана, цо неӀ тоххалц, цу ялсаман неӀарна тӀехӀоттийначу малайко мохь тухуш, мила ву цигахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ву, Мухьаммад ву аьлла хаам бича, цу малайко неӀарш тӀехӀоттийна долчу ялсаман жоп луш цунна, хьуна бен, хьол хьалха кхин цхьанна хӀара неӀарш ма елла аьлла омра дина дара шега аьлла, неӀарш дӀайоьллур йолуш. Иштта дерриге адаман эла верг вара вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа оццул Делла гергара ша воллушехь, адамашлахь АллахӀ базбинарш пайхамарш, цу пайхамаршлахь АллахӀ къастийнарш элчарчашна юкъахь АллахӀа вазвина пхиъ, цу пхиъаннах АллахӀ къастийна шиъ, ИбрахӀим, вай пайхамар, цу шиннах а АллахӀ эла вина дерриге халкъалахь, шел деза малайк я адам, я жина кхоьллина а доцуш, уггар веза кхоьллина Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша воллушехь, кхин а тӀе шен дӀа мел дахана долчу къиношна, тӀаьхьа тӀе мел дийр долчу къиношна гечдина ша воллушехь, ялсаманица кхаъ баьккхина ша воллушехь, цу ялсамани чохь Ал-Васила олуш йолу, цхьанна Делан лайна а бен хир йоцуш йолу меттиг, дерриге а халкъашлахь, дерриге а адамашлахь, дерриге а цу ялсамани чу мел гӀур долчу хӀуманна юкъахьа цхьа адам бен кхочур доцуш йолу цу ялсамани чуьра Ал-Васила олуш йолу меттиг шена кечйина вай пайхамар воллушехь, тӀаккха а муха дара цуьнан Делаца долу Ӏибадат, Далла тӀе цуьнан верзар, Делаца йолу цуьнан юкъаметтиг муха яра, и дерриге а коьрта ду. Цкъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏибадат муха дара хаале хьалха хьуна коьрта ду, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттиг хьуна бовзар. Муха бара цуьнан меттига, муха АллахӀ вазвина вара иза, муха бара цуьнан Далла гергахь цу эхартахь болу меттига, муха бара цуьнан дерриге халкъашлахь болу меттига, и хьуна довзар, и ду уггаре хьалха коьрта дерг. ХӀунда аьлча и хилчахь, цо деш долу Ӏибадат, цуьнан Делаца йолу юкъаметтиг, и ялахьара, я и хиллехьара, цхьа къиношах вай санначеран, я цхьа меттиг шен Далла гергахь кӀезиг болчеран, я шен ялсаманица кхаъ баьккхина воцуш, я къиношна гечдина воцучун хилча-м, цхьа кхечу агӀор дустур дара иза. Ткъа хӀара дерриге, хӀара вай дагардина дерриге а шеца доллушехь, хӀара вай дагардина долу дерриге а АллахӀ шена делла воллушехь, тӀаккха а хӀинца вай и дуьйцур долу, и дийца вай ларор доцуш долу доккха я дукха Ӏибадаташ, я чӀогӀа цуьнан Делаца йолу юкъаметтиг пайхамарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерригенах а тӀаккха ахь ойла а я, ванах, хӀара дерриге меттиг, я хӀара дерриге дарж, я хӀокху кепара АллахӀ шена гечдина а, ялсаманица кхаъ баьккхина а, цу ялсамани чохь уггаре лакхара меттиг, цхьанна бен йоцуш йолу меттиг шена кечйина а ша воллушехь, тӀаккха а цуьнан Делаца аса кепара юкъаметтиг хилча, муха хила деза те и Делаца йолу юкъаметтиг вай санначу нехан, къиной дай, дийнахь, буса а, дийшина долуш цхьаьна и къинош деш лелаш долу вай муха хила еза те цу Делаца йолу юкъаметтиг я цу Далла деш долу Ӏибадат, цуьнах вай масал эца, цуьнах вай кхета а кхета, ойланаш вай сама а йовла довза коьрта ду вайна, цкъа хӀара хьалхара бух уггар коьрта дола а далале хьалха. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъаметтиг цу АллахӀаца, цу АллахӀан хилла долу Ӏибадат, цуьнах масалш Къуръан чохь, я пайхамар сиратехь, пайхамар хьадисашкахь дуккха а деха а дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара цу Далла деш долу Ӏибадат цхьа ша кепара шен марзонца а долуш, цхьа ша кепара цу Далла деш долчу Ӏибадатан шен дуьне марзо дӀа а тоттий Далла тӀе верзарца, цу Далла деш долчу Ӏибадатана и вай даханчу дех рузбанашкахь дийцина долу и дех пайхамарийн меттигашца, аса кепара шен долу даржашца, аса дерриге белхашца, тӀаккха а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лара а веш, хӀоккхул хан Далла дӀаяла, ойла ехьа, масалин аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахӀаджудехь, декъа цхьана тахӀаджудехь кхин сов дерг вай ца дийцича, Къуръанна цо йоккхуш йолу хан, фарз ламаз цо дехадарца, я цуьнца деш долу суннат ламазаш, Ӏуьйрин-суьйрин азкараш, иштта кхидӀа долу дех долу Ӏибадаташ вай ца дийцича, деккъа тахӀаджудан цо дӀалуш йолу ханна вай цхьа гергара барамца хьесап дича, 7-8 сахьт. 7-8 сахьт, и мичара хаьа вайна, цо доьшуш хилла долчу Къуръане вай хьовсича. Иза лаххара болу барам, вуьшта-м дин буьйса дӀайодара цуьнан. Хийлаза дин буьйса дӀайодара цуьнан тахӀаджуде дӀахӀуттий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Пхьуьйрал тӀаьхьа дӀадоьхкий тахӀаджуд Ӏуьйра ламаз хан хиллалц деш цо, мархи бутт бацара шуна иза. Мархи баттахь деш дацара шуна, вуьшта цуьнан долу дахар дара и аса кепара. Ткъа хӀунда, хӀара дерриге хӀунда шен дӀа мел дахана долу къинош гечдина волу, шен ялсамане чохь цхьанна бен йоцучун меттиг кечбина волчу пайхамаре хӀокху кепара хила дезара и дерриге, цуьнан деккъа цхьа фарзаш мукъана а кхочушдина, деккъа цхьа фарзаш кхочушдича мукъана а кхачо хила хьал дацара цуьнан, и ца дича а кхачо хила хьал аьлча-м ялсаманица кхаъ баьккхина хилча, дӀа мел дахана а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долчу къиношна а гечдина хилча, кхин хӀун эшара, кхин стенга кхочур вара, и дерриге шен доллушехь, тӀаккха а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла дӀалуш йолу хан, 7-8 сахьт, 7-8 сахьт хан деккъа тахӀаджудан дӀалора хьуна цо. Деккъа тахӀаджудан дӀалора, и АллахӀ Къуръан чохь, сурату Муззаммил чохь вайна ма-дийццара: «يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا». АллахӀ кхайкхар деш вай пайхамаре: «ХӀай дӀахьаьрчинарг, хьалагӀатта, ХӀай дӀахьаьжнарг, хьалагӀатта, قم الليل إلا قليلا, денъе хьайн буьйса, буьйса денъе хьайн аьлла омра дира АллахӀа вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дӀа мел дахана долу къинош гечдина волчу пайхамаре, хьайн буьйса денъе, إلا قليلا, цхьа кӀеззиг хан йоцург, цхьа кӀеззиг хан хьо цу буьйсанна юкъара валар хӀума дац хьуна, кхидӀа дукхах йолу буьйса денъе, дукхах йолу буьйса Далла тахӀажжуде хӀоттий дӀахьо, дукхах йолу буьйса Далла ламазехь лаьтташ яй аьлла дира АллахӀа цу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра. Иштта дара АллахӀа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу омра, и омра кхочушдеш, и омра кхочушдеш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, латтара ламазехь, ламазехь тахӀажжуде хӀуттий латтара иза шен ши ког бесталц, ши ког бесталц, ткъа вацара хьуна пайхамара жима стаг а, цуьнан пайхамаралла тӀе досса а ма ца доьссинера, и доссар дола а ма ца деллера, и 40 шо цуьнан кхаьчча а бен, 40 шо цуьнан дуьзча а бен, ойла ехьа тӀаккха, кхидӀа цуьнан тӀаьххьарлера шен са озадаллалца дӀадахана долу дахар, и дерриге а Ӏибадатехь цо лардина долу, кхидӀа долу, и 23 шо цуьнан даьккхина долу, и хӀора дийнахь къаналле воьдуш дӀадахана долу, 63 шо ша кхаьччу хенахь а цхьаьна цу Ӏибадатах хаьдда воцуш, цу Ӏибадатах хаьдда цуьнан ца хилар муха дара доцун дахар чаккхенехь хьажахь хьо. Дахар чаккхенехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай рузбанга а хала догӀуш долу маьждиг чу, рузбанга хала догӀуш долу маьждиг чу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь пхиъ уза водара цу маьждиг чу. ХӀора фарз ламазан, хӀора пхиъ ламазан водара пайхамар цу маьждиг чу жамаӀатца ламаз дан. Ткъа цу валар лазаро ша лаьцна, цу валар лазаро ша Ӏовжийна, цу валар лазаро ша кӀелвитинчу хенахь, гӀатта ца луш, цу ламазе ца вахалуш, асхьабаш маьждиг чохь хьоьжуш пайхамар схьаваре, ламаз туьллуш, тӀаьхьа долуш, дӀайоьдуш хан йолуш ламаз, пайхамар кхетам чуьра волий, кхетам чуьра волий пайхамара охьавуш. Юха а ша метта ма веанехь, ламаз дина наха ца дина, хьоьга хьоьжуш бу и шайн Делан элча, хьан да шена хи олий, хи хьадогӀий де, шен дегӀах хи доккхуш, юха а кхетам чуьра волий охьавуш. Юха а ша метта ма веанехь, хоттуш ламаз дина наха ца дина, уьш хьоьга хьоьжуш бу ай Делан элча аьлча, цхьа да шена хи олий, юха а схьа дӀауьйтий, шен тӀе хи доццуде, дегӀах хи даккха гӀоьртича, юха а кхетам чуьра волий охьавуш. Масийттаза и болх лелча, тӀаккха омра дира цо Абу-Бакре омра дай, Билале омра дай, мо къамат де ала, Абу-Бакре омра дай, ламаз дӀадехка ала, нахаца царна ламаз де ала аьлла омра дина ша дӀавахийтинчу хенахь, цул тӀаьхьа цара ламаз дӀадихкина, уьш ламазехь болуш, жима шен дегӀехь паргӀато шена хаа елча, хӀинца а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге дӀагӀоьртира. Ойла ехьа, тӀаьххьара валаро ша лаьтташ воллушехь, валар лазаро ша хьовзийна воллушехь, оцу хьолехь ша волчу хенахь а маьждигаца долу гергарло пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дара? Муха вахара иза тӀаккха а, хьуна хетар ду, и цу маьждиге вахара, шен дегӀан дика хила аьлча, ша когаш тӀехь дӀавахара, ца вахара, цхьана стагана тӀетевжина а ца вахара, шина стагана тӀе а тевжина. Дехьа-сехьа шиъ асхьаб ваьккхина, цу шинний белш тӀе кхозавелла, цу шинний белш тӀе кхозавелла, и ког лаьттах Ӏуттуш ког, и дегӀ лазош, оцу кепара ша хьолехь волуш, вахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге, и тӀаьххьара жамаӀате воьдуш, цу маьждиг чохь ламаз дан, шен асхьабашца фарз ламаз, рузбанга воьдуш а вацара, фарз ламаз дийнахь деш долу, хӀора дийнахь деш долу пхи ламаз, и ламаз жамаӀатца дан маьждиг чу, цу кепара цу хьолехь вахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дара цу пайхамарий Делаца долу, Делаца йолу юкъаметтиг, Далла деш долу цуьнан Ӏибадат. Ӏабдуллах ибн МасӀуд дуьйцу цкъа ша вара пайхамар, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас дуьйцу цкъа вара ша пайхамар волччехь буьйса йоккхуш, ша жима кӀант волчу хенахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀаьттира буьйсанна, буьйсанна ламаз эцна гӀаьттина, тахӀажжуде хӀоьттира иза. ТӀаккха цо диннарг хьалагӀаьттина, цо диннарг дира ша, ламаз эцна, цунна тӀаьхьа хӀоьттира ша. Ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа Бакъарат сурат деша волавелира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъарат сурат деша волавелча, Къуръан чуьра уггаре деха сурат, ши жуз, ах жуз герга сурат, Къуръан чуьра уггаре деха доккха сурат, и деша волавелча, ша шелахь элира ша, цхьа 100 аят тӀекхаьчча охьатаьӀург хир ву-кх иза. 100 аят тӀекхечира, цул тӀаьхьа сурат чекхдаьлча охьатаьӀург хир ву-кх иза. Сурат чекхделира, Али Ӏимран долийра, Али Ӏимран чекхдаьлча охьатаьӀург хир ву-кх иза. Чекхделира, Маидат сурат долийра, и чекхдаьлча охьатаьӀург хир ву-кх иза. Чекхделира, цул тӀаьхьа Ниса сурат долийра, и чекхдаьлча охьатаьӀург хир ву-кх иза. Диъ сурат, Къуръан чуьра уггаре деха сураташ. Къуръан юьххьехь долу уггаре деха суратах долу диъ сурат дийшира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана ракаӀатехь. Цхьана ракаӀатехь дӀахӀоьттина, бацара иза юха, мархи бутт бацара иза. Иштта дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Делаца долу Ӏибадат, цу Далла долу Ӏибадат иштта дара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дара цуьнан цу ламазца долу гергарло, дара цуьнан гӀайгӀа тӀееача а, бала тӀебеача а, цу ламазе хьожуш, цу ламазе сихо еш дара цуьнан. Тахана муьлхха муьлхха а дуьненан цхьа кӀеззиг долчу хӀуманна и ламаз адамо тӀаьхьатоьттучу хенахь, цу пайхамар умматехь болчара и ламаз дӀатоьттучу хенахь, пайхамар дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ламазца долу гергарло шега гӀайгӀа-бала беача а цхьаьна цу ламазе сихо еш: «أرحنا يا بلال, хӀай Билал, садаӀийтахьа вайга», олий, гӀайгӀано, балано, сингаттамо ша хьовзийча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара Билалега: «СадаӀийтахьа вайга, садаӀийтахьа вайга», аьлча, Билалс хьалагӀоттий кхетара цуьнан лууш долчух, хьалагӀоттий Билалс къамат дой, ламазе хӀиттара уьш. Ламазехь дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, садаӀар, мелхо и вара и аьлларг: «وجعل قرة عيني في الصلاة», шен бӀаьрг боккхабе бар дина шен ламазехь аьлла. БӀаьрг боккхабе бар дина аьлла, хӀара цхьа гергара маьӀна ду вай доккхуш дерг. Ткъа цу дешан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь аьлла долу, ас дешнашан «وجعل قرة عيني في الصلاة» аьлла долу кху дешнашан маьӀна даккха Ӏелимнех ницкъ кхаьчна а бац. И вай маттахь дуьйцур дац, Ӏарбой маттахь а, Ӏарбой маттахь Ӏелимнехе хӀокху цхьана дашан, хӀокху цхьана дашах дерг дуьйцуш, хӀокху цхьана дашан маьӀна гочдан гӀерташ, хӀокху цхьана дашах лууш дерг билгалдаккха гӀерташ, дин жайнаш яздо Ӏелимнаха. ХӀокху цхьана дашан дерг тӀаккха а цуьнах йолу къайле и гуча а ца яккхалуш, оцу цхьана дашах лууш йолу и марзо, оцу цхьана дашан чохь долу маьӀна и билгалдаккхалуш, иза кхочуш цуьнан маьӀна дӀадалуш, Ӏарбо маттахь а и билгал ца даккхалуш, Ӏелимнах гӀорасиза бинарг ду иза. Амма цхьа гергара маьӀна, гергара аьлча, вай цхьа гуттар герга дахар санна хир ду, цхьа кхетийта барамехь цуьнан маьӀна аьлча, сан бӀаьрг бузош долу хӀума, цхьа гуттар а вайна хазахеташ долу, гуттар а вайна чӀогӀа дезаш долчу хӀуманах олуш и ма-хиллара аьлча, иштта бохург дара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь дина шен. Ламазехь дина шен, иза дара цо алара а, шена уггар самукъа шен кхаа хӀуманца дина шен самукъа аьлча юкъахь хьахийна дара пайхамар, хьалхара ши хӀума шен самукъах дерг хьаха а дина, амма ламазах дерг кху кепара къастийнера: «وجعل قرة عيني في الصلاة», аьлла. Оцу кепара къастийна элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ламазаца дерг иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хир дацара, и ламаз хилчахь шахӀадат далийначул тӀаьхьа уггаре хьалхара долу ваджиб, и ламаз хилчахь АллахӀа вай пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллина, я вай умматан делла, и пайхамар вига а вигина цу Маккера, ворхӀалгӀа стигал тӀе шена герга дӀа а вигина, адамашлахь я Дала кхоьллина долчу дерриге халкъашлахь уггаре гена АллахӀа кхоьллина долу хӀума кхаьчнарг, уггар геначу метте кхаьчнарг вай пайхамар вара, АллахӀ шена уггаре герга вигнарг, оццул шена герга а вигина АллахӀа тӀедиллина дара и ламаз. И ламаз дара АллахӀа цунна тӀедиллар дуьххьара тӀедуьллучу хенахь вай умматан 50 ламаз. Цул тӀаьхьа Муса-пайхамар хьехарца АллахӀе доьхуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лахдар, и охьадаккхар уммате далур дац иза, вайна сагатдеш, вайга далур дац иза, дӀакхоьхьур дац иза бохуш, Даллий Муса-пайхамарна юкъахь дӀасалелаш, пхи ламаз охьадоккхуш, аса пхи ламазан тӀе охьакхаччалц, цул тӀаьхьа Делера кхайкхар а догӀуш, и пхи ламаз ду хьуна, амма дӀаяздинарг уьш 50 ду хьуна. Вуьшта аьлча, и 50 тӀедиллинехьара-м хӀун хир дара вайх пхиъ хала деш долу, кӀирнах цӀа-рузба хала деш долу, амма и пхиъан тӀе охьадалийра, делахь хьуна дӀаяздеш дерг дара и 50 санна. Хаьий хьуна и 50 санна дара и бохучун маьӀна, цунах лууш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Дуккха а моьттур ду, муьлхха а Ӏамал, муьлхха а дина долу дика хӀума, иза иттанга сов доккхуш ду, цундела иштта иттанга сов даьккхича, иштта цу кепара 50 хуьлуш ду хӀокху пхиъ ламазах аьлла. Дац, кхузахь лууш дерг и дац. Иштта хилча-м, хӀокхахь и къасто оьшуш ма дацара ламазах дерг. ХӀокхахь ламазийн хӀун дозалла хир дара тӀаккха, хӀара кху кепара къасто, иштта ахь цхьа дика дича, иза иттанга сов доккхий дӀаяздеш, иттанга сов доккхий, иттанга меле хьуна дӀаяздеш, муьлхха а хьан дика Ӏамал ма ю, а ламазал хьокъехь дерг цу кепара дац. И ламазал хьокъехь дерг и 50 ахь динчу санна ду. Вуьшта ахь дина долу дика хӀуманна хьокъехь хьуна дӀаяздеш дерг, цунах болу мел бу, а ламаз хьокъехь дерг и ламаз ду хьуна дӀаяздеш дерг. Ахь динарг пхи ламаз бен дац, хьан дӀаяздинарг хьан тептарш тӀехь 50 ламаз ду. Ламазца бен цу тайпа дерг кхин цхьанна а Ӏамалца дан а доцуш, оцу кепара долу ламаз муха хир дацара? И ламаз дар юха а, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-дийццара, цу къематан дийнахь хьесап дечу хенахь уггар хьалха лайна хьесап дендерг и ламаз дара. Цу ламазаца дерг цуьнан дика хилахь, и кхидӀа дерг цуьнан тардолуьйтур долуш, и чекхволуьйтур волуш, ламазаца дерг цуьнан нагахь ледара хилахь, ламазаца цуьнан ледарло хилахь, и кхидӀа дерг а цуьнан чекхдолуьйтур доцуш, и тардолуьйтур доцуш, иштта дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазаца Аллахьаца йолу, цу Делаца йолу юкъаметтиг, уггаре хьан Делаца хуттуш йолу зӀе, и ламазаца яр, цундела цу ламазехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилар, цу ламаз хан тӀееача а хилар иза, ша кепара дерриге дицлой, Ӏайшата ма-диццара, ламаз хан тӀееача, пайхамаран шаьш ца девзаш санна хилар хьал, чохь хуттуш долу хьал, ламаз хан тӀееача, шаьш цхьа а цуьнан вовза ца вовзар, дукха сихо хилар цуьнан, ламазе йой, дукха сихо хилар цуьнан, амма муха хир дацара, Аллахь Къуръан чохь бохуш хилча: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون», Аллахь бохуш хилча, ма декъазалла ю-кх и ламаз деш болчарна, ойла ехьа, ламаз деш болчарна, муха ламаз деш болчарна, ламаз ца деш берш ца боху цу аято, ца боху, ламаз деш болчарна ма декъазалла ю-кх царна. Цу аятан тафсир деш, и вайл бохуш долу дошах дерг дуьйцуш Ӏелам наха, цхьа дош цунах билгалдо цхьаболчу Ӏелам наха, и вайл бохучух лууш дерг, жоьжахати чохь боьра ю кечйина, и ламаз деш хилла болу нах чукхуьссур болуш. Аццул кхераме меттиг, уггаре кхераме меттиг цу жоьжахати чохь, и ламаз деш хиллачарна уьш и деш берш чукхуьссур болуш кечйина меттиг ю иза, аццехь юьйцуш ерг, и ламаз деш болчеран хьокъехь бохура Аллахь. Муха ламаз деш болчеран хьокъехь? «الذين هم عن صلاتهم ساهون», и ламазан мало еш бара уьш. И ламаз дан дора цара, и ца деш берш буьйцуш бац, и дан дора цара, амма малонца дора цара, цу ламазан мало йора цара, и хан тӀекхаьчча хӀинца до, тӀаккха до бохуш, шайн дуьненан хӀума, шайн гӀуллакхаш хьалхадохий бен, шайн гӀуллакх дӀадерзадой бен ца дора цара, и ламаз мунепакъо санна, и ламаз хан тилла тӀаьххьара йисина миноташ тӀекхаччалц тӀехьатоттий, цул тӀаьхьа хьалаоьккхий мунепакъо санна, зӀок етта хӀоттара иза ламазе. Оцу кепара ламаз деш берш, и ламаз шен хан чохь ца деш берш, и ламазан Аллахь тоьхна йолу хан лара а ца еш, шен хан хӀиттош болу нах, уьш бара Аллахь буьйцурш. «فويل للمصلين», ма чӀогӀа декъазалла ю-кх, жоьжахати чохь боьраца кечйина меттиг ю-кх и ламаз деш болчарна, делахь а муха дора цара уьш, и ламаза, цу ламазаца мало еш, и шен хен ца деш, цу ламазехь зӀок етташ, и кхочуш дан ма-деззара ца деш, оцу кепара ламазе хьал хилча, муха хир вацара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хан хилчахь, дерриге дицдеш, иштта вара. Ткъа цу ламазе хӀоьттича а дара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кепара хьал. Цу ламазе дӀахӀоьттича, и ламаз дӀадихкича, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долуш хилла долу хьал, цу ламазе дӀахӀоьттича хилар иза хӀинца ша Делаца, Далла дуьхьал хӀоьттина хилар, ша Делаца къамел деш хилар, и дерриге шен даг чохь чӀагӀдой, и дерриге шен бӀаьргаш схьагуш санна, шен хьалха сурт хӀоттадой, хӀора аят ша доьшуш долу: «بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين». Цхьацца аят, цхьацца аятана, хӀора аят чекхдаьлча, саца а соцуш, хӀора аят чекхдаьлча, саца а соцуш, бисмал деш ваьлча, рукуӀе ца воьдуш, саца а соцуш, иштта дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча Аллахьаца къамел деш ма ву хьо. Аллахьаца къамел деш ма ву хьо. Хьо Аллахьаца къамел дар деккъа ахь дӀадуьйцуш а дац, ахь дӀадуьйцуш долчун дуьхьал Аллахь хьуна жоп а луш къамел деш ма ву хьо. Аллахь ахь цу аятехь, цу бисмалехь ахь доьшуш долу хӀора аятан дуьхьал хьуна дуьхьал жоп луш, хьан воьгу ахь аьллачун дуьхьал хьуна жоп луш, ахь дехчун хьуна жоп луш, я ахь дехнарг хьуна луш, я ахь дехчун хьуна баркалле, иштта Аллахь хьуна дуьхьал къамел ма ду цу ламазехь. Хьо бисмале хӀоьттина, ахь бисмал доьшуш, цу ламазе хӀоьттина, ахь бисмал доьшуш хенахь, Аллахьаца цу кепара къамел деш ву хьо. Ойла е ахь, ойла е ахь, хӀинца ахь ламазехь ма-дешшара чехка бисмал, ламазехь ма-дешшара чехка бисмал ахь ма-дешшара цу кепара къамел дийр дарий ахь? Хьо цхьана паччахьан хьалха хӀоьттича, дуьненан паччахьан, дуьненан паччахьан хьалха хьо хӀоьттича, муха хир вара хьо цуьнан хьалха? Эсала ваьлла, къелга ваьлла, хӀора дош хьайн ца къастарна кхоьруш, хӀора дош ша-ша даьккхина, кӀеда олуш, хаза олуш, милийша олуш, хьайгара ца хазарна, я цхьаъ юкъардаларна, цхьаъ нийса ца аларна кхоьруш, дукха леррина хир вара хьо. Дерриге, берриге паччахьийн паччахь волчу Аллахьан хьалха хӀоьттина ахь къамел дечу хенахь, хӀунда ю и ледарло ерриге, хӀунда ю и ледарло Аллахьаца тӀаккха ерриге, хьо Аллахьаца а хилча иштта къамел деш, цу Аллахь хьуна дуьхьал жоп а луш хилча хьан, цу Аллахьаца цу ламазехь хьан къамел дар, мелхо а хаьа хьуна цу ламазехь, цу ламазехь долу хьал элчано муха дийцар, муха дара цуьнан шен хьал, и вайна цо тӀаккха довза а муха довзийтар. И ламазе хӀоьттича а цхьана бисмал иштта дешар совнах, элчан цу ламазехь долуш долу хьал хилар цо вайна ма-дийццара, Аллахь хьуна тӀевирзина ву хьуна, Аллахь хьуна тӀевирзина ву хьуна, хьо дӀасахьажжалц, хьо цу ламазехь дӀасахьаьжжи-кх хьо, хьо дӀаса ма хьаьжжина, хӀинца Аллахь дӀаверза хьох. Хьо ламазе хӀоьттинчул тӀаьхьа, хьо нийса хьайн хьажа везачу метте хьожуш, хьо ламазехь дӀаса ца хьожуш, хьо ламаз дан хьо волавелча, хьо хӀоьттича, хьо цу ламазехь дӀасахьажжалц, бӀаьрганегӀарца хьаьжна, хьо цу ламазехь дӀасахьажжалц, АллахӀ хьуна тӀевирзина ву, тӀаккха муха хир вац хьо, муха хир дац хьан ламаз, ша кепара муха хир дац хьан АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг, цу АллахӀаца къамел деш хьо хилча, цо хьуна дуьхьал жоп луш хьо хилча, АллахӀ хьуна тӀевирзина хьо хилча, и дерриге хьал, и дерриге хьал туьдуш хилар пайхамар, цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хан тӀееача тӀаьхьа дуьйна дӀа, дерриге хьал, дерриге адам, дерриге вевзарг вицвой, цу хьадий ламазе сихо йой, цул тӀаьхьа ламазе хӀоьттича, цу ламазаца паргӀат волуш, иштта дара цу ламазан хьал, ахь ойла ехьа ламазан хьал. АллахӀа дуьнен чохь хуьлуш болу баккхий хийцамаш, баккхий дуьнен чохь хуьлуш йолу билгалонаш, кхин цхьа даккхий хуьлуш долчу, эгаш долчу дуьнен чохь эга лерина долчу белхашна АллахӀа хьалхара йоуьйтуш йолу билгалонаш, малх лацар, бутт лацар, ва догӀа ца догӀуш йоӀ хӀоттар, и даккхий хьелаш, адамийн ницкъ кхочуш доцуш долу, уьш юхатоха а, я уьш хийца а хила девлча, уьш хийца а адамийн карахь, тахана, тахана а цхьана дуьне, хӀоккхул вайна йовзуш йолчу цивилизаци кхаьчна долу дуьне чохь, тахана а адамийн карахь цхьа а, цхьа мискъал зарратал хӀума доцуш, оцу кепара долу и даккхий белхаш, и даккхий белхаш дуьнен чохь хӀоьттича, хаьий хьуна, хаьий хьуна уггар сихо ян дезаш дерг ламаз дуй. Вайга омра муха дина бусалба дино, цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха довзийтина вайна? Малх лаьтташ, ламазан сихо е, бутт лаьтташ, ламазан сихо е, догӀа ца догӀуш йоӀ хӀоьттича, ламазан сихо е. Ойла ехьа тӀаккха, цу ламазний, Даллий юкъахь цхьа чӀогӀа зӀе ю-кх, цу ламазний, цу латтехь долчунний, стигалахь долчунний юкъахь цхьа чӀогӀа зӀе ю-кх, и зӀе, и зӀе латтош дерг ламаз а ду-кх, и ламаз цундела иштта ша кепара дара, и иштта ша кепара хиларх тера дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ламазаца долу гергарло декъ ду иза. Декъ цу ламазаца, декъ цхьана ламазаца элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу Ӏибадат кхин совнах ца дийцича а ду иза декъ, вайна хӀокху цхьана цхьаьнакхетарехь дийца хан ца тоъал декъ, цуьнан суннат ламазашца дерг, цуьнан духьа ламаз дерг, фарз ламазашца хӀиттаделла долу суннаташ, цуьнан Ӏуьйра ламазаца долу суннат ламазах дерг, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал муха даьккхира, хӀокху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а дукхох ма деза шена, дезох ма ду иза, Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу ши ракаӀат, ши ракаӀат бен дац хьуна иза, хӀокху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а, шен паччахьаллица, шен даржашца, шен даьхнашца, шен дешица, барамашца, шен детица, шен жовхӀаршца, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а дезох, дезох, волехь ма ду хьуна Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу ши ракаӀат ламаз. И ши ракаӀат дац хьуна кхидолу ламазаш ма-дарра, деха деш а, мелхо а суннатехь дерг доцца дара и ши ракаӀат, оцу кепара и деш доллушехь, тӀаккха оцу кепара дара цу ши ракаӀат ламазан юкъаметтиг, цу ши ракаӀат ламазан меттиг Далла гергахь. Иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деха, да, декъ цу ламазаца дерг дийцича а, деха да элчан цу Делаца йолу юкъаметтиг, цу Далла деш долу Ӏибадат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цу тайпа масалш, цунах тера масалш дуккха а дара элчан, цунах дара элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехавар, Дела хьехавар муха дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цо хьадисехь вайна билгалдеш, Ӏуьйра ламаз дича, Ӏуьйра ламаз дича малх хьалабаллалц нахаца хиъна Ӏар, Дела хьахош Ӏаш болу нахаца, Дела хьахош болу нахаца хиъна Ӏар дукхох ма деза шена, ИсмаӀил тӀаьхьенах, ИсмаӀил тӀаьхьенах волу виъ лай хьалхавуьтучул а. Лай волчеран виъ стаг хьалхавитарал а дукхох ма деза шена, цул а дезох ма ду, Ӏуьйра ламаз дича малх хьалабаллалц Дела хьахош нахаца, Дела хьахош хиъна Ӏар. Иштта элира элчано, малхбуза ламаз дича, маьркӀажа хан хиллалц Дела хьахош нахаца хиъна Ӏар. Иштта дукхох ма деза шена, дезох ма ду иза, ИсмаӀил тӀаьхьенах виъ лай, лай волчеран хьалхавитарал а. Оцу кепара дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьахавар, Дела хьахавар дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кепара цхьана мажлисе шаьш, цхьана гуламе, цхьана цхьаьнакхетаре шаьш охьахевшича, асхьабаш дуьйцу, элчано, элчано Деле гечдар доьхуш, «АстагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи», элчано бохуш, ойла ехьа, АллахӀега шена гечдар доьхуш, шена ша тоба дина АллахӀана тӀеверзар, Делега ша тоба дар доьхуш, дешнаш ду уьш, «АстагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи». Ткъа шен дӀа мел дахана долчу къиношна, тӀаьхьа тӀе мел дийр долчу къиношна шена гечдина волчу элчано хьанах гечдар доьхур дара, цуьнан хӀунда оьшур дара? И дешнаш цо алара хьуна, цхьана накъосташца ша охьахиъна, цхьана гуламехь, цхьана мажлисехь ша йоккхуш йолчу хан чохь а цхьана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70-зза, 100-зза аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьахавора оцу кепара. Цхьана мажлисе ша охьахиъча, накъосташца охьахиъна вара ша аьлла а диц ца дора, Дела хьахавора. Накъосташца вара ша цхьаъ дуьйцуш вара аьлла а диц ца дора, Дела хьахавора. Оцу кепара дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дела хьахавора, цу Делаца йолу юкъаметтиг. Ткъа Къуръанаца дерг иза дех дӀа, и цу Къуръанаца дерг дара, цу Дела хьахавора бохучу юкъара, и Къуръан ша дешна а ца Ӏаш, шена деша а дешийтара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечуьнга. Цкъа цхьана шен асхьабе элира цо, шен асхьабе, Къуръан дешахь шена аьлла, цецваьллачу асхьабо: «أقرأ عليك وعليك أنزل», хьуна тӀе доссийна долу Къуръан соьга хьайна деша боху ахь? Хьуна АллахӀа хьуна тӀе доссийна долу Къуръан ас хьуна муха доьшур ду, ас хьуна деша хӀун хьашто ю цуьнга? Цецваьллачу асхьабо хаьттича, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечо мо доьшуш хаза лаьа шена, кхечуьнгара хаза лаьа шена и, ша дешар цуьнан йолуш йолу марзонах вуьзна а ца Ӏаш, кхечо и доьшу, цуьнга ладогӀар марзо а езара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта доьшуш Ӏаш Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьатаьӀна асхьаб доьшуш Ӏаш Элчан хьал ца гуш, цхьа юххехь волчу асхьабо хитташ йинчу хенахь, асхьаб хьалтаьӀчара доьшуш волчо боху, ша хьалтаьӀначу хенахь, хих буьзнера Элчан ши бӀаьрг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хих буьзина ши бӀаьрг Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан ша доьшуш, буьйсанашкахь иштта Далла хьалха воьлхуш, цу Далла хьалха лаьтташ и буьйсанаш йогӀуш волу, хӀинца кхечуьнга ша Къуръан доьшуьйтучу хенахь а цхьаьна цу Къуръанаца йолу марзо, иштта яра Элчан, иштта дара цуьнан Делаца долу гергарло, Делаца долу Ӏибадат, Далла деш долу Ӏибадат Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу кепара дара, иштта дара цуьнан сивак хьакхар бист кхаччалц цхьаьна. Цу хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала олуш: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء». Сайн умматан хало хиларна ца кхерахьара, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сайн умматан хало хиларна ца кхерахьара, ламаз мосазза оьцу сивак хьакха аьлла омра дийр ма дара ша цаьрга. Кхечу хьадисехь: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Сайн умматан хало хиларна ца кхерахьара, хӀора ламазе дӀа мосазза хӀутта сивак хьакха аьлла омра дийр дара ша. Оцу кепара ларйора Элчано и сивакаца дерг, и шен бага цӀанъярца дерг, нахана шен багара хьожа ца яйтарца, декъа нахана лерра а ца Ӏаш, малайкашна а цхьаьна, малайкаш дерг, малайкашца долу гӀиллакх цхьаьна лардеш, цу малайкашна а ца еза, адамна ца езаш йолу вон хьожа, цундела цу малайкашна а шех вон хьожа еана новкъарло хиларна кхоьруш, Элчано лардора сивак хьокхий. Мелхо а тӀаьххьара валаро лаьцначу хенахь, валаро лаьцна тӀаьххьара са ийзош волчу хенахь, вист хила а шегахь де доцуш висинчу хенахь, оцу хенахь цхьаьна чуваьлла Ӏабдуллахь, чуваьлла Ӏабдуллахьегахь сивак цуьнан буйнахь яйча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и езаш цуьнан бӀаьра хьаьжира, Ӏаишат кхета а кхетта, сивак езаш вуй хьо аьлча, цуьнан дуьхьал дашаца жоп дала а чохь са ца дисина волу Элчано коьрта ишар йира еза шена аьлла, Ӏаишат схьа а эцна, и цӀанйина, дика тайина, Элчане хьакхийтира. Оццул, оцу кепара дара цуьнан Делаца долу Ӏибадат, и сивак хьаькхна а цхьаьна ларош долу Ӏибадат, и сивак хьаькхна а цхьаьна оцу кепара лардора Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дех дӀадара Элчан Делаца йолу юкъаметтиг, ткъа и дерриге дара, вай дӀадуьйлалуш билгал ма-даккхара, шен дӀа мел дахана долчу къиношна а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долчу къиношна а АллахӀа ша гечдина воллушехь. Иштта вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотана а тӀера, цу гӀазотан хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: «والذي نفسي بيده», сан дегӀ шен карахь долчуьнца дуй ма буу ша, сан дегӀ шен карахь долчуьнца дуй ма буу ша, «لوددت أن أقاتل في سبيل الله فأقتل ثم أحيا». Лаа ма лаара шена, чӀогӀа деза ма дезара шена, АллахӀан новкъахь гӀазоте ара а ваьлла, цигахь ша ве, цул тӀаьхьа ша денво, цул тӀаьхьа ثم أقتل ثم أحيا, цул тӀаьхьа юха а ша ве, юха а ша денво, ثم أقتل ثم أحيا, цул тӀаьхьа юха а ша ве, юха а ша денво, ثم أقتل, цул тӀаьхьа юха а ша ве, диъазза дагардира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха-юха. Оццул ма лаара шена, цкъа цу гӀазотехь кхелхича, кхачо хир йоцуш, юха а ша денвеш, юха а цу гӀазотехь леш, оцу кепара ма лаара шена. Кхечу хьадисехь, шена ша кхера ца кхерахьара, шен умматана хало хиларна ца кхерахьара ша, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀазоте йогӀуьйтуш йолу тоба ша соцуьйтур ма яцара, цхьа тоба цӀа йогӀушехь, кхин тоба дӀахьажош цу гӀазоте, и гӀазот сацор ма дацара. Ткъа ойла йой, ойла йой ахь, хӀара къамел деш волу цу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Элчано и гӀазоташ мел дина, цуьнан дахарехь мел ду цо и дина долу гӀазоташ, ванах и цуьнан саца а ма ца сецца аллал, и гӀазоташ шен доллушехь, цхьана гӀазотера цӀа вогӀушехь, са даьӀна а, буьйса яьккхина а ца Ӏаш, цига Циггара кхечу гӀазоте воьлхуш, дина, мел ду цуьнан дахарехь и гӀазоташ, тӀаккха а тӀебогӀуш ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара кӀезиг хеташ, и шен умматана хало хиларна ца кхерахьара, кхин а сов хир ма дара шен, иштта дӀадехдар, иштта дӀадехдар Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Далла долу Ӏибадат, Делаца йолу цуьнан юкъаметтиг, Делаца йолу цуьнан юкъаметтиг, Ӏаишате хаьттинчу хенахь, Элча кхелхинчул тӀаьхьа, муха дара, муха дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат, Далла деш долу Ӏибадат цуьнан муха дара, ламазаца долу цуьнан хьал муха дара, аьлча Ӏаишат дуьйцу, Ӏаишат боху, диъ ракаӀат дора цо буьйсанна дӀахӀуттий, диъ ракаӀат ламаз дора цо, делахь, فلا تسل عن حسنهن وطولهن, ахь ма хатталахь цо уьш мел хаза дора, мел деха дора, и ма хатталахь. Диъ ракаӀат дора цо, юха цул тӀаьхьа кхин цхьа диъ ракаӀат дора цо аьлла, цо шозза хьахийра, амма вуьшта хуьлуш дерг бархӀ ракаӀат хуьлу-кх иза, бархӀ ракаӀат аьлча, вай цхьана 10 минотехь деш долу бархӀ ракаӀат иштта дацара, Ӏаишат бохура, цо уьш мел деха до, мел хаза а дора цо, цунах дерг ахь хетта ма хетталахь, иза дукха деха до хьуна дийца. Дукха чӀогӀа деха, дукха чӀогӀа хаза дора хьуна цо уьш. Кхечу хенахь дуьйцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадат муха дора, цхьа аят, Къуръан чуьра цхьа аят бисмаллал тӀехь доьшуш долу, цхьа аят деша хӀуттий, и аят юх-юха доьшу, юх-юха доьшу и аят воьлхуш цунах, и цхьа аят доьшу дин буьйса дӀаялар Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин буьйса дӀаялар, когаш цу ламазехь, цу тахӀажжудехь, когаш цуьнан бесталц, тахӀажжудехь латтар иза Далла хьалха, и дерриге дацар, мархи баттахь дацар иза. Иштта дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьал. Ткъа цу кепара и хьал, цу кепара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь, цхьана буьйсанна, тахӀажжудехь Аллахьан хьалха Ӏибадатехь лаьтташ воьлхуш, и оцу кепара хьолехь волуш Билал тӀекхаьччу хенахь, Билалс хаьттича, ва хьох дӀа мел дахана долу къиношна а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долчу къиношна а хьуна гечдина хилча, хӀара болх хьайна тӀехь хӀунда бо ахь, хӀоккхул хьо кӀад хӀунда ву ахь, хӀоккхул, хӀокху кепара хьоле хьо хӀунда кхачо ахь аьлла, шега хаьттича, أفلا أكون عبدا شكورا, ткъа со хила ца веза тӀаккха, суна ца лаьа тӀаккха со хила, Далла баркалле лай хила ца веза со, оццул дика Аллахь сайна дина хилча, баркалле хила ца веза со цу Далла, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ас дерриге къиношна гечдина, ялсаманца кхаъ баьккхина цу ялсамани чохь, уггаре а лакхара йолу мелхо цхьана адаман бен яа йоцуш йолу меттиг шена кечбина волчу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Делаца йолу юкъаметтиг, цу Далла деш долу Ӏибадат кху кепара дара, кху кепара дара цуьнан цу Делаца долу марзо, цу Далла тӀе цуьнан верзар, цу Далла цо хадош йолу хан шен хенах, и хан яра хьуна юха а тӀаккха, диц ма делахь, юха а тӀаккха, и паччахь, и вай дийцина долу куьйгалхо, и политикхо, и къеда, и хӀусамда, и хӀусаман да, ворхӀ доьзалан да, иза ша цхьана кхечу доьзал, и дерриге, ас дерригенца а ларош вара хьуна иза, екъа цхьана буьйсанна 7-8 сахьт, 7-8 сахьт ламазехь дӀаяла кхидолу Ӏибадаташ вай цуьнан ца дийцича, Къуръанан цо луш ерг, Дела хьехавар цо луш ерг, суннат ламазашан, дийнахь деш долу пхи ламазан уьш деха дарца, маьждиган цо луш ерг, хьехаман цо луш ерг, иштта кхин дӀа масане ду уьш, и дерриге ца дагардича, деккъа буьйсан, буьйсан, буьйсан Далла деш долчу ламазан цо луш ерг а 7-8 сахьт хан карайора, и хьанна а карайо, тахана вай долу 24 сахьт дара дай буьйсий цу хенахь а, цхьа а хийцаделла хӀума дацара, амма тахана хан ца хуьлу, тахана хан ца карайо, ма-дарра аьлча каро ца лаьа, и хан леха а ца лоьху, и ду доьзна дерг. Хан ца хуьлу балха ву Ӏуьйранна балха ваха веза, вижа ца вижа гӀатта ца ло, гӀаттало, гӀаттало, и ницкъ, и гӀаттавалар, и дерриге Делехь ду, Дала луш ду, цу хенаца, цу хьан балхаца, хьан некъаца, хьан даьхница, хьан доьзалца, хьан могушаллица, хьан дегӀаца, хьан дерриге хӀуманца хьуна беркат деш верг и АллахӀ ву, цундела цу хьолах дика кхетта болчу салафаш, хьалха дӀабахана болчу дика наха деш хиллера, шайн дийнахь шайн хенаца беркат ца хуьлуш, шайн хенаца шайн гатто шайн нисъелча, цара дора Къуръанаца шайн доьшуш, Къуръан доьшуш, Къуръанан шайн хӀоттийна долу вуьрда дуй, и вуьрда сов даккхара цара. Дийнахь, масала, доьшуш жуз далахь, я пхи жуз далахь, вай кхетамаца, вай деш дерг, хан яц сан, балхахь ву, некъахь ву, хан ца тоьа суна олий, и ша доьшуш дерг кхин а лахдар, а цара иштта ца дора, цара мелхо а кхин а тӀетохара, шен хан гатто ю, Къуръан сов даккха деза ша. Ва муха хан гатто хилча, хӀара сов муха доккху кхин а тӀе эшо ца дезара и хан хьуна тоьаш ца хилча? Ца дезара, хӀунда аьлча ахь и Къуръанаца долу, Делаца долу гергарло сов мел доккху, и хьан чӀагӀ мел ло, хьан хенаца, хьан дерриге дахарца, хьан даьхница, хьан лелочуьнца, хьан балха тӀехь, хьан некъахь, хьан хьан доьзалца, хьан могушаллица, хьан дегӀаца, хьан дерригенца хьуна беркат хуьлу. И беркат АллахӀа хьуна делча бен хуьлуш дац, и беркат ду АллахӀа вайгара тахана дӀадаьккхинарг, хӀунда аьлча цу Делаца йолу юкъаметтиг вай гӀийла хиларна, цундела вайна ца карайо цу Далла елла хан буьйсанах а, я дийнах а, ур-атталла рузбанах а, рузбанах а АллахӀа фарз дина долу рузба ойла еш, АллахӀа фарз дина долу рузба, маьждиге, рузбан дийнахь кӀирнах цкъа деш долчу рузбан маца стаг вогӀу вай, вогӀуш верг а маца вогӀу вай, дӀахьовсийша, маца вогӀу вай, маца вогӀу вай, цунна ван везаш йолу хан маца ю, цунна ван везаш йолу хан ламаз дӀадоьхкучу хенахь яц, цунна ван везаш йолу хан Ӏуьйранна арахь саматессина ю, Ӏуьйра ламазан хан ма-хиллана ю цунна ван везаш йолу хан. Хьо гуттар а тӀаьхьа висича, хьан гуттар а тӀаьхьа вуьсуш йолу хан, тӀаьххьара йолу финиш хьан, хӀокху волуш верг хьалаволуш ерг ю, хӀокху волуш верг и хьалавалале, хьо маьждиг чохь, хьайн меттехь хиъна Ӏаш хила везаш, цул тӀаьхьа веанехь, хьо веана а вац, хьо дӀавазвина а вац, хьо лоруш вац, хьо рузбанехь хилла аьлла вазвина вац малайкашийн тептар тӀехь, хьо рузбанехь хилла аьлла цхьана отчетехь вац малайкашийн тептар тӀехь. Малайкаш оцу кепара Далла Ӏибадат деш долу ойла е, уьш чу догӀий охьаховша хӀокху тӀе волург хьалаволучу хенахь, ойла йой ахь, ткъа хьо ца валало, хьо ца валало, хьан йиш яц, а малайкашна мичара яьлла йиш, царна мичара хилла иза, бӀаьрган нехар тохар хенахь, Далла Ӏибадат дечуьра совцуш доцуш долу малайкашна мичара яьлла и хан, царна карийна и лоьхуш уьш долун дела, царна и оьшан дела, иштта эшахьара хьуна а карор яра. Хьан болх, хьан некъ дац цхьа а бахьана дац. Хьох Дала хьан хенас дӀадаьккхина долу беркат ду, хьан хенас дӀадаьккхина долу беркатан хьуна карадо бахьанаш, ахь бес-бесара хьийзор ду и бахьанаш, шар хилла, кхин хилла, тӀаьхьа висина, новкъахь машенаш хилла, хӀокху дуьнен тӀехь мел дерг цхьаьллиг цхьаъ бахьана дац. Хьо Ӏуьйра ламазан араваьллехь висина хир вацара хьо билггал тӀехь. Билггал ас Делан чӀагӀо йолу хьо Ӏуьйра ламазан араваьллехь кхуза хьан ас новкъахь йоккха тепаш яла ечча, хьо тӀаьхьа висина хир вацара хьуна. Хьуна ван лиънехьара, хьуна кхача лиънехьара, хьо кхаьчна а хир вара хьуна тӀаккха шен хенахь. Цундела иштта долу, оцу кепара Делаца юкъаметтиг йолчу вай, цу муха хила дезара, муха хила дезара вайн хенаца а, лелочуьнца а, балхаца а, некъаца а, доьзалца а беркат, мичара дала дезара и беркат? ХӀун аьлла доссо дезара АллахӀа вайн тӀе беркат? Ойла ехьа, хьайн хьал дика девза, хӀоранна а шен хьал дика девза, хьайн хьолаца дустий хаттар хӀоттадехьа, АллахӀа суна хенаца беркат дан, сан доьзалца суна беркат дан, ас лелочу новкъа некъаца суна беркат дан, сан дика аьтто хила, ас лелош дерг дика сан чекхдала, суна новкъахь некъахь зе-зулам ца хила, и дерриге суна хила, АллахӀа цу кепара со ларво, со Ӏалашво, ас хӀун дина али, ас хӀун дина али хаттар хӀоттадехьа хьайга, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масална аьлча, хьадисехь дуьйцу вайна, хьадисехь дуьйцу вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйранна диъ ракаӀат дехьа шена, кхидӀа долу хьан де ша тӀелоцу хьуна АллахӀа бохуш. КхидӀа долу хьан де ша тӀелоцу хьуна, хьуна цу дийнахь хир долчу вон, зе, дерриге хӀума ша тӀелоцу хьуна. Хьажахь, ойла ехьа, сурт хӀоттадехьа, муха хир дара хьан хьал, тахана масала аьлча, хьо вехачу махкахь волчу паччахьо вай дуьйцур дац, хьо вехачу кӀоштанехь волчу юьртдас, хьо вехачу кӀоштанехь волчу юьртдас хьоьга аьлча муха хир дара? Тахана хьуна тӀехӀоттаделла долу муьлхха а ампал, зӀене вала, схьайий соьга, ас тӀелоцу хьуна, ас чекхйоккхур ю хьуна. Муьлхха а хьуна тахана тӀехӀоттаделла йолу ампал, соьца зӀене вала, хӀокху лоьмар тӀе хьайга аьлча, мел корта айббина, мел мара хьевзина лелар вара хьо цу арахула, мел муха лелар вара хьо цу арахула. А хӀокхахь АллахӀа боху хьоьга, цу массо а паччахьийн паччахь волчу АллахӀа боху хьоьга, дийнахь Ӏуьйранца диъ ракаӀат дехьа шена, вуьшта аьлча, духьа ши ламаз дехьа шена Ӏуьйранца, кхидӀа долу хьан дин де ша тӀелоцу хьуна, кхидӀа дин дийнахь ахь сагатто ца оьшу хьуна, хьуна тӀехӀотталур долчу вонах, хьуна хир долчу зе-зуламах ша дерриге а ша тӀелоцу хьуна АллахӀа боху. Диний ахь тахана, тахана диний ахь и диъ ракаӀат, тахана муьлххачо дина и диъ ракаӀат? ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайна новкъахь, некъахь, хьайн балха тӀехь, накъосташ вовшах воьдуш хьайна хилла долчуха ахь стен арзнаш до, ахь стен реза вац, муьлхха хӀума бахьана долуш, ахь хӀун дина аьлла ларво везара хьо АллахӀ, ур-атталла азкарш ца дина волу, ур-атталла тахана пайхамар масуд саллаллаху Ӏалайхи ва саллам салават диллина ахь, ойла йой ахь цу пайхамаран салават, «إن الله وملائكته», АллахӀа Къуръан чохь муха дагардо, «إن الله وملائكته», дуьххьара АллахӀ, АллахӀ ша, цуьнан малайкаша а цхьаьна АллахӀан салават, АллахӀан элчан салаваташ дохкуш ду-кх. Ва ша кхоьллина волчу АллахӀан элчан салаваташ АллахӀе, хӀаъ, цу АллахӀа дохку-кх цу ша кхоьллина волчу элчан салаваташ, цу элчан салаваташ дохку АллахӀа кхоьллина долчу цу малайкаша а. ТӀаккха АллахӀа адамашка до амр: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», диллийша аша а цунна салават, диллийша аша а цунна салават. И уггар салават дилларехь уггаре сов хила дезаш дерг, уггаре ладаме дерг, уггаре деза дерг хӀокху пӀераскан дийнахь дара. Масаза диллина ахь тахана? Тахана масаза диллина ахь? Дешний ахь тахана Суратул Кахф, дешний ахь? Тахана рузбан варан муьлха суннат кхочушдина ахь? Муьлха хӀуманца тӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа дан дезара хьуна беркат? Муьлха хӀума бахьана долуш, муьлха ахь дина долу хӀуманца хьоьх бан безара АллахӀа, хьуна тӀе боссо безара къинхетам? Иштта дӀадех ду, цундела вай дахаршка хьаьжжина ду, вай Делаца йолу юкъаметтиге, Делаца йолу вай зӀене хьаьжжина ду, АллахӀа вайца йолу юкъаметтиг, АллахӀа вайца йолуш йолу, вайх еш йолу терго иштта кхидӀа а. Цундела и цунах болуш болу нийса кхетам, и вай ойланашца, вай кхеташ дерг дац, мелхо а ахь Делаца йолу зӀе дика дӀа мел тосу, АллахӀа хьуна беркат до, АллахӀа хьуна сов а доккху хьуна ша деллачуьнгахь, цу деллачуьнгахь хьуна беркат до АллахӀа. Иштта цу Делаца йолу зӀе, цу Делаца йолу зӀе чӀагӀйора хьалха дӀабахана болчу дика наха шайна шайн хенаца, шайн лелочунца беркат шайн кара ма ца динехь. И беркат шайн кара ма ца динехь, шайн тӀехууш хохкуш йолчу хӀуманехь а шайна цхьа дуьхьал далар хӀума, цхьа хӀума нис ца далар шайн кара ма динехь, цара и диллар шайн къиношка. Шайн къиношка диллар цара иза. Шайн къинош олар цара бехке, шайн къинош дора цара, ша дина долу къа бахьана долуш, дуьхьал Делан йиша яра тӀехууш долу хӀума а, чуьра хӀусамнана а цхьаьна олий. Иштта дара, цу Делаца йолу юкъаметтиг ахь тайийча, АллахӀа кхидӀа долчаьрца хьан юкъаметтиг тайо хьуна, цу Делаца йолу юкъаметтиг хьан ледара хилча, хьан и хаьдча, тӀаккха кхидӀа долчехь хьайн дика хиларе ахь дог ма дахахь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Делаца йолу зӀе, цуьнан Ӏибадат дар, Далла Ӏибадат деш тӀевирзинарг и хилар. Масалш цуьнан дуккха а ду, делахь цхьа цу дерриген юкъара цхьа тамашийна дерг хьахош, доцца чекхдовла гӀертара вай. Вай хӀинца дийцинчунна тӀе цу ламазаца йолу юкъаметтиг элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха яра? ДагадогӀу шена, ойла кхоллало шен, бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа ламазан къамат дайтина, дуьйцуш дерг рузба дац шуна. Ламаз, дийнахь деш долу пхи ламаз. Ламазан къамат дайтина, ламаз дӀадоьхкучу хенахь, хӀинца нахана ламаз дӀадоьхкуш ду аьлла тарлучу хенахь, имамал дан шен меттана цхьа кхиниг а хӀоттийна, шеца цхьа кегий нах юххе а баьхна, аравала ойла ма кхоллало шен. Муха араволуш ву? ЦӀераш а эцна. Латийна цӀераш кара а эцна, юххе кегий нах а баьхна, аравала ойла кхоллало шен, тӀаккха дӀаволавала урамашкахула. Цу ламазе маьждиге а ца вогӀуш, чохь шен ламаз деш верг мила ву хьаьжжина, церан хӀусамашах цӀе таса ойла ма кхоллало шен. Элчано, вай дех даханчу рузбанашкахь дийцина волчу къинхетаме, тӀаккха гӀалатло шога ца лоцуш, хьесап шога ца деш, и дерриге вай дийцина волчу цу элчано, ламаз маьждиге ца вогӀучун хьокъехь, дийнахь деш долу пхи ламаз хьокъехь. Иза фарз ду, дац Ӏелимнаха къевсина долу, волий дерг и фарз хилар далахь а, тӀекхоччохь маьждиг далахь, пхи а ламаз маьждиг чохь дар, мелхо а цхьаболчу Ӏелимнаха тӀекхоччохь маьждиг долуш, ламаз маьждиг чохь ца деш, цо шен чохь дина долу ламаз, и хир а дац, ламаз лоруш а дац цуьнан, цхьаболчу Ӏелимнаха аллал, оццул далахь цунах хьал, далахь кхечу Ӏелимнаха, хӀан-хӀа, суннат бен дац пхи ламаз маьждигехь жамаӀат дар аьлла долуш долу цу хаттар хьокъехь, цу ламаз хьокъехь, цу фарз пхи ламаз хьокъехь бохура элчано. Ойла ма кхоллало шен, цу ламазе ца вогӀуш верг вуй, цуьнан хӀусамах цӀе таса, аса шайн чохь болчу нахаца. ХӀинца ойла е ахь, хаттар хӀоттадехьа. Муха ойла кхоллур яра те элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу рузбанга ца богӀуш, бусалба бу шаьш бохуш лелаш болчеран? Балхахь ву со, некъахь ву со, лара ца вира со, дӀа ца кхиира со, ван гӀерташ вара со бохучеран. Церан хьокъехь хӀун эр дара те элчано? Церан хьокъехь хӀумма ала ца аьлла. А хӀунда церан хьокъехь хӀума ца аьллехь, иза иштта доккха дац бохург ду иза? Вай, цул а доккха ма ду хӀара. Рузба фарз дуй, даций аьлла къовсам хилла а бац. Рузба маьждигехь дан дезаш, и фарз дуй, даций аьлла цхьа а къовсам бац. Умматийн барт хилларг ду, массо замангахь, массо хенахь а, массо Ӏелимнахана юкъахь. Ӏелимнехан къовсам хилла долу, и фарз ламаз маьждигехь дар фарз ду, дац аьлла, Ӏелимнехан къовсам хилла болчу хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бохуш хилча, муха хир дацара и хьал кхин а чӀогӀа цу рузбанга ца богӀучеран? А мел бевза хьуна уьш тӀаккха? И рузбанга ца богӀуш мел бевза хьуна? Оцу кепара доккха долу цу рузбане веана а, Делаца йолу шен зӀе лелош боцучу нехан дахар тӀаккха хӀинца долчул а кхин муха хила дезара и, кхин муха дика хила дезара иза? Кхин муха томехь, чомехь хила дезара церан дахар? Кхин муха ирсе хила дезара церан дахар? Кхин муха дика хила дезара? Кхин дика хилча-м тӀаккха цецдовла хӀума дара. И дика ца хилча, царна беркат ца хилча, тӀаккха цецвала цхьа Ӏама а дац кхузахь. ТӀаккха цецвала хӀума а дац. Цецвала хӀума и дика хилча дара. Иштта тӀаккха цул тӀаьхьара цхьана кхечу Ӏибадат хьал Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Далла муха дара цуьнан, цу Делаца йолу юкъаметтиг, цуьнах марха вай схьалаьцча, марханца йолу юкъаметтиг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара цуьнан. Ӏайшата ма-дийццара, марханаш кхабара цо, цкъа ванах цо марха даста достий техьа. Цо марха ца кхобуш, де доуьйтий техьа аьлла шайна тардаллалц. Цул тӀаьхьа ца кхобуш иштта хан йолуьйтура цо. Цул тӀаьхьа марханаш, и доцуш а марханаш а, хӀора оршот, йиъий дийнахь марха кхабара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора баттахь 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа терахьца, бусулбанех рузбанца марха кхабара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва и ма ву, и элча ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вай дийцина долу и гӀазоташ, и берриге белхаш, и даржаш дӀакхехьнарг, оцу дерригенца а дара элчан и марха кхабар, и оцу хан чохь. Иштта ШаӀбан тӀебеача, мархи баттан кечаме хьажалахь муха дара. Мархи бутт тӀебаа, цул хьалхара бутт ШаӀбан тӀебеача-м, и бутт дин бутт кхабар цо. Лууш дерг тохара вай билгал ма-даккхара, дин бутт кхабар дацара, и дукхах дерг цо кхобун дела, цхьаъ-шиъ а юкъара далийча, Ӏарбо маттахь и дин ала тарлуш, иштта олуш, лелош и хиларна аьлла дара. Иштта и масех де далийтахь бен юкъара ца долуьйтуша, и ШаӀбан берриге бохург санна кхабар цо. ХӀунда? Цу мархи баттан кечаман. ТӀебогӀуш болчу мархи баттан кечаман, ткъа и мархи бутт хӀинца вайна хьожуш схьаеттаелла йолаелла, мархи бутт тӀебаа, герга баа болабелла, йицнарг кӀеззиг бен хан йоцуш. Иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Делаца долу Ӏибадат. Цу мархи баттахь а, и мархи бутт кхобуш хенахь а, я и мархи бутт кхобуш хенахь а хилар цуьнан и марха кхабар, и марха даста а ца доссуш, сарахь вай марха достучу хенахь и марха а ца доссуш, шинна а, кхаа а дийне валара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаш цу тайпа дерг дан боьлча, царна мага а ца дира цо, амма ша леладора элчано, шин дийне, кхаа дийне волар, Ӏуьйкъина марха лацар я маьркӀажа хенахь марха дастар а доцуша, динна кхаа-диъ дийнахь, шин-кхаа дийнахь марха кхобуш. Иштта ас дерригенца а дара элчан юха а кхин тӀе, и мархи бутт АллахӀа фарз бина тӀебилличхьана дуьйна, ша кхалхалц цкъа юкъара ца долуьйтуш, цу хӀора мархи баттахь иӀтикаф дара. Дин 10 ден, дӀа муха хедар ву, хӀара дерриге балхаш, хӀара дерриге дукъ, хӀара дерриге декхар шен тӀехь долуш волу, хӀара дерриге даржаш, паччахь, куьйгалхо, тӀеман куьйгалхо, къеда, политикхо ва исс доьзал кхобуш волу стаг 10 ден дӀа муха хедар ву? 10 дийнахь хьан кхобур бу, доьзал хьан кхобур бу, пачхьалкх хьан лелор ю, куьйгалло хьан дийр ду, тӀамахь а, лерриг а, политика а, кхидерг, и дерриге къеда, и дерриге муха лелор ду 10 дийнахь? Дерриге халкъах дӀа а хедий, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу волар, лиъча далуш дуй, билгало хьуна гойтуш, лиъча далуш дуй, лиъча хуьлуш юй и хан, со балхахь ву, со некъахь ву, со лара ца во, со луушам вара, вацара, харц дерг ма дийцахь, вацара, лууш хиллехьарий, лууш хиллехьарий, لأعدوا له عدة, ма чӀогӀа бина хир бара цара кечам. Кечам хьо хӀинццехь дуьйна бан волавелча, хьо тӀаьхьависна хьуна хаалахь. ХӀинца и мархи бутт тӀекхача, кхо бутт сов хан йоллушехь, хьо тӀаьхьависна хӀинццехь дуьйна ахь кечам бан болийча. Маца беш хилла хаьий хьуна хьалха дӀабаханчу дика наха цу мархи баттан кечам, мархи бутт тӀебан ялх бутт бисича. Ялх бутт баьлча мархи бутт бу ма эллана, мархи баттан кечам бан дӀабуьйлалора хьалха дӀабахана болу дика нах. Ткъа хьо мархи бутт кхана марха лоцу аьлча, хьо хьаьдди-ведди лелош ву хьайн дагахь, мархан кечаман, марханаш тӀедалий сихар чекхдаккха дӀадерзо гӀертар вац, ахь хӀума дерзор дац дӀа. Ахь дӀа ялх бутт хьалха дерзийна хир дара, я ялх бутт хьалха дуьйна дӀадерзо долийна хир дара, хьо дӀадерзо гӀерташ хиллехьара. А хьо хӀинца, хьо лара ца воь, хьо дӀа ца дерзаделли ала гӀерташ, кеп хӀиттош ву тӀаьххьалле де диссинчу хенахь хьаьдди-ведди лелаш, мархи бутт болабалли сихвелла валлара со бохуш. Вац хьо ма хьан дина мархи бутт гӀур бу иштта дӀа, хьан сихвелла лелаш я хьан болх некъ, хьо ведда лелаш я хьан йиш яцара, хьан веана ваша дӀавахана бохуш, хьо Ӏаш я хьан мархи бутт чекхболу, ца болу баха, хьайн дӀадахана долу шераш муха чекхдевлла дийцахь. Иштта дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, карайора, иза деккъа элча вара, я пайхамар вара аьлла, иза цхьана гӀанта охьа а хиъна, паргӀатваьлла вацара Далла Ӏибадат дан аьлла. Со Далла Ӏибадат деш ву, суна дуьне даьхни хьан тӀе да. И хьан санна гай йолуш, хьан санна кхаба беш, доьзал болуш, и шен куьйга къахьегнарг бен дууш волуш, нахера дерг оьшуш волуш, нахера сагӀа доьхуш волуш, наха сагӀина елларг а цхьаьна схьаоьцуш воцуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара хӀара вай дуьйцуш долу дерриге лелош верг. И элча вара, и вай дийцина долу дӀадахана рузбанашкахь вай дийцина долу и дерриге даржаш, и дерриге меттигаш шегахь ерг, и дерриге меттиг шегахь йолчохь, и дерриге даржаш доллушехь, и паччахь, и къеда, и куьйгалхо, и дерриге шен доллушехь, тӀаккха а 7-8 сахьт буьйсанна, мархи баттахь хилла а ца Ӏаш, хӀора буьйсанна дӀадала хан а карайора элчан, и вай дийцина, дийцаза а дех Ӏибадаташкахь Далла хьалха яккха хан а карайора, и хьанна а карош ю, и элча вара аьлла цуьнан и 24 сахьт сов дацара, хьан долу 24 сахьт дара цуьнан де-буьйса, ларавора, деккъа и элчан тӀехь чекхдаьлла дацара, иштта цунах масал эцна болу асхьабаш а бара, ткъа и масал АллахӀа Къуръан чохь вайга а бохура: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Ас элчанехь хаза масал ду шуна, эцийша цуьнгара масал, бохура АллахӀа Къуръан чохь вайга омра деш, вайна тӀедожош. АллахӀ лойла вайна цу элчанах масал эцар, цунна тӀехь дазар, цуьнан некъахьа, цуьнан суннатехьа нисдалар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.